Halo, halo. Selamat siang untuk waktu Malaysia dan selamat pagi untuk daerah saya di daerah Jerman. Perkenalkan nama saya Dr. Erwin dari tim Dr. MY dan saya saat ini adalah salah satu residen penyakit dalam di rumah sakit di Jerman. Hari ini topik yang akan kita bahas adalah mengenai hipertensi. Okey ke Cik Azin? Ya, Ya, ya boleh dengar. akhirnya ada suaranya juga. Halo Dr. Ika, selamat pagi, Halo, selamat apa siang. khabar? Selamat Dan siang. selamat siang juga Pak Muhammad Badri Husin. Selamat bergabung untuk di grup ini. Maaf, suaranya belum ada Pak Muhammad Badri Husin. Cik Badri tak ada suara. Iya, tidak ada suaranya. Okey. Dan terima kasih sudah gabung para audiens sekalian yang di FB. Seperti sambil kita menunggu suara dari Pak Muhammad, kita akan memperkenalkan diri dulu. Saya dari tim Dr. MY. Jadi platform kita ini adalah platform online yang bertujuan membantu pasien-pasien yang ingin mendapatkan second opinion atau solusi untuk berobat di luar negeri. Meskipun saat ini sedang lockdown, tapi tim kita tetap jalan dan kita berusaha untuk diskusi dengan pasien-pasien yang ada atau klien yang kita ada. Ini saya pilih tapi ini jawab. Sambil mendepan suara dari sana, mungkin saya akan memperkenalkan Dr. Ika Fazura dulu. Halo Dr. Ika. Halo. Ya, salam perkenalan doktor. Ya. Selamat berjumpa kembali. Kabarnya? Sudah berapa lama kita tidak bertemu? Terakhir kali bertemu bulan Februari ya, kurang lebih ya. Nampaknya masih ada. Ya. Doktor sekarang di mana? Di Germany ya? Masih di Jerman, iya. Lagi masuk ke musim semi. Ini ya. lazim lagi minus. Ya, saya perkenalkan sedikit tentang Dr. Ika. Dr. Ika Fazura sendiri memulai praktiknya di KPJ Ampang Putri sejak Februari 2015. Beliau mendapatkan degree untuk medicine dan surgery-nya dari University of Liverpool pada tahun 2002, lalu melanjutkan Royal College of Physicians di University of Glasgow pada tahun 2007. Setelah itu, dia menyelesaikan pelatihan kardiologi di Institut Jantung Negara dan sejak itu dia aktif dalam bidang kardiologi, terutama intervensi, dan minat khususnya adalah selain kardiologi umum adalah penanganan gagal jantung kronis. Mungkin ini sedikit CV yang bisa saya jabarkan dari Dr. Ika. Bagaimana Pak Muhammad? Apakah sudah ada suaranya? Tak ada. Tidak ada responnya. Tidak apa-apa. Ya, saya memberikan sedikit sambutan aja. Pak Muhammad Badri Husin sendiri ini sudah kurang lebih 18 tahun ya Pak ya dengan dunia KPJ dan saat ini adalah CEO KPJ Tawakal termasuk yang Ampang Putri juga, dan beliau ini sempat menangani KPJ di Indonesia termasuk yang di KPJ BSD dan KPJ Permata Hijau. Saat ini sudah tidak ada lagi gambarnya. Tidak apa-apa, sambil menunggu mereka, mungkin Dr. Ika mau memberikan sedikit kata sambutan dulu, silakan. Ya, saya ingin mengucapkan terima kasih kerana menjemput kita untuk membuat join work together. So saya berharap walaupun dalam keadaan COVID ya, kita semua pandemik, risau pasal masalah jangkitan pandemik, tapi kita tidak lengah-lengahkan atau tidak meninggalkan aspek kesihatan yang lain. Sepertinya kita perlu memastikan tekanan darah, iaitu
salah satu masalah punca utama di Asia Tenggara ini, Nusa Tenggara, supaya kita tidak tinggalkan masalah kesihatan yang penting ini. Ya, kita perlu berhati-hati dalam aspek kehidupan seharian dengan masalah pandemik COVID, tapi kita perlu memastikan tahap kesihatan kita yang lain seperti darah tinggi, kencing manis, masalah jantung tidak ketinggalan. Ya, mungkin sama aja di sini di Jerman juga saking banyaknya kasus COVID ini, jadi banyak orang yang ketakutan sehingga tidak berani ke dokter sama tidak berani ke rumah sakit. Makanya kita berusaha memberikan edukasi dan harus pasien-pasien harus tahu kalau betul. Penyakit itu tidak hanya COVID saja ya. Jadi memang butuh penanganan lebih lanjut. Betul. Dan berkenaan sesi kita hari ini, kita sangat bagus kerana kita boleh adalah sesi sharing knowledge, kan? Betul. Supaya pesakit di rumah boleh mengambil tindakan yang sewajarnya bagaimana untuk mengekalkan tahap kesihatan mereka. Betul. Oke, maka nanti kita akan membahas sedikit tentang penyakit darah tinggi ini dan kenapa dijuluki sebagai silent killer. Kita akan membahas lebih lanjut dan mana dia punya sehabis sedikit perkenalan hipertensi dari Dr. Ika akan dibuka sesi tanya jawab di mana para pemirsa sekalian bisa mengikuti bagian sesi tanya jawab ini dan kita akan berusaha untuk membahas semuanya. Ya. Bagaimana Pak Badri? Suaranya sudah ada atau tidak? Tidak ada ya? Ya tidak apa-apa Pak. Tidak apa-apa. Terima kasih Pak sudah ikut join untuk sesi ini. Oke, mungkin kita boleh mulai saja langsung ke dalam topik hipertensi ini biar tidak lama menunggu. Tolong keluarkan dia punya ni. So macam mana? So I can okay. So I nak change my slide macam mana? So how do I change my slide? Go to the next. Ke bawah tidak? Tak. Nazri, macam mana I nak go to the next slide tu kalau I nak lah. Oh, macam tu je. Oh, okay. Faham. Okay. Dr. Elvin kan? Dr. Elvin, boleh dengar? Macam mana dia boleh dengar kita tak? Dr. Ika? Boleh. Dia belum masuk lagi. Dia belum masuk lagi. Okay. Sudah. So, I kena tengok ni lah ya. I kena dengarin kuliah lagi nih. Okay. Kita boleh mulakan ke, doktor? Boleh, silakan. Okay. So, topik perbincangan kita hari ini adalah hipertensi, the silent killer, ya. So sebelum kita mulakan topik ni, kita harus mempunyai konsep utama yang selaras. Sebab apa? Topik hipertensi ni topik yang umum. Banyak orang tahu tentang topik ini, tapi kebanyakan orang tidak mempunyai konsep utama yang betul, ya. So saya mahu sebelum kita mulakan perbincangan kita, mungkin kita perlu nitik balik konsep-konsep utama dalam menangani hipertensi. Ya, apa maksud hipertensi? Hipertensi adalah blood pressure adalah tekanan darah pada dinding arteri. Selalunya pembuluh darah di dalam badan manusia mendapat darah yang dipam daripada
jantung. So jantung manusia ini terletak betul-betul di tengah dada. So jantung ini akan mempam darah. Bila dia mengempam darah, ini akan memberi tekanan dalam pembuluh darah. Jadi supaya darah ini boleh mengalir ke seluruh badan. Tetapi kalau tekanan darah yang tinggi, ia boleh merosakkan pembuluh-pembuluh darah ini. Ya, dia akan luka dan lama-lama dia akan tersumbat. So inilah yang kita akan membincangkan hari ini, bagaimana hipertensi boleh menyebabkan masalah kesihatan yang lain. Jadi bagaimana kita mau mengukur tekanan darah di rumah? Ya, di keadaan COVID pandemik sekarang ini memang sukar untuk pesakit-sakit pergi ke rumah sakit. Jadi oleh itu lebih penting untuk memastikan pesakit mempunyai kesihatan yang paling optimal dengan mengukur tekanan darah di rumah. Jadi di rumah kita boleh ukur tekanan darah melalui wrist dan juga di lengan, ya. Tapi yang lebih baik kalau kita boleh dapatkan alat yang mengukurkan tekanan di lengan kerana dia lebih dekat dengan jantung dan juga dia adalah lebih selaras dengan tahap jantung kita. Kalau di bahagian penggelangan tangan itu kurang tepat, ya. Lagi satu, pastikan sarung pengukur tekanan adalah bersaiz yang sama dengan lengan kita. Kalau saiz lengan kita agak besar, kita perlu ambil sarung pengukur tekanan yang lebih besar. Kalau saiz lengan kita kecil, kita perlu mengambil sarung pengukur tekanan yang lebih kecil. So bagaimanakah, apakah maksud tekanan darah tu? So kalau kita lihat rata-rata di mesin blood pressure, dia ada nombor di atas dan di bawah. Nombor di atas ini dipanggil sistolik. Nombor di bawah dipanggil diastolik. So apakah maksud sistolik dan diastolik ini? So sistolik bermaksud jantung masih memompa, masih mengontrak, ya. Diastolik ialah nombor yang dilihat bila jantung itu relax ataupun mengembang. Jadi kita boleh, siapa yang memeriksa tekanan darah di rumah boleh akan mendapat tekanan darah yang berbeza setiap minit, setiap kali mesin dipam, nombor tekanan darah akan berubah. Kenapa? Ini kerana tekanan darah di dalam badan manusia akan berubah setiap detik. Ini disebabkan tekanan darah manusia tergantung pada faktor emosi, faktor keletihan, keadaan olahraga dan juga posisi badan. Kita semua tahu tekanan darah akan rendah semasa kita tidur kerana semasa itu kita rehat. Jadi adalah sangat penting sebelum kita memeriksa tekanan darah di rumah, 5 ke 10 minit sebelum kita memeriksa, kita perlu rehat dan berada dalam keadaan nyaman. Jadi tak bolehlah dalam bercakap ataupun bilik yang bising, ya. Kalau bilik yang bising dan kita bercakap, faktor emosi kita akan berubah dan ia boleh menyebabkan tekanan darah kita tinggi. Nah, apa bedanya tekanan darah di golongan muda dan tua? Ya, rata-rata bila umur kita semakin meningkat, ya, tekanan darah diastolik iaitu nombor yang di bawah akan menurun di kalangan orang tua. Oleh itu, kita perlu memastikan tekanan darah sistolik iaitu nombor yang berada di atas berada di tahap yang optimum untuk kalangan orang yang tua. Di kalangan orang yang muda pula, sekiranya hipertensi berada dalam tahap permulaan, nombor tekanan darah diastolik akan mula meningkat lebih awal dari sistolik. So, oleh itu kita perlu memastikan diastolik di kalangan orang muda lebih bagus. Ya. Nah, kenapa kita penting untuk mengukur tekanan darah? Kenapa penting? Kerana tekanan darah ni kalau dia tinggi ataupun hipertensi, dia boleh menyebabkan masalah kesihatan lain yang lebih serius such as
heart attack ataupun stroke yang boleh. So, apakah maksudnya hipertensi? Hipertensi itu maksudnya tekanan darah yang tinggi. Ya, kita sudah bicarakan sebelum ini tekanan darah sistolik dan diastolik. Sistolik adalah nombor di atas, diastolik nombor di bawah. Jadi nombor yang optimum yang kita perlu achieve atau perlu aim adalah nombor di atas sistolik lebih kurang 120 dan nombor di bawah 80, ya. So kalau dia mula lebih daripada 120, ini bermaksud tekanan darah sudah mula meninggi. Dan certainly kalau dia melebihi daripada 140 di nombor sistoli dan 90 di diastoli, ini sudah dikategorikan hipertensi dan perlu mendapat rawatan dengan lebih cepat. Jadi hipertensi ini adalah penyakit yang sangat lazim di seluruh dunia. So dianggarkan lebih kurang 40% manusia atau di dunia ini mempunyai hipertensi ataupun tekanan darah yang tinggi. Yang lebih merisaukan ialah orang yang mempunyai tekanan darah yang tinggi ataupun hipertensi mempunyai risiko seumur hidup penyakit kardiovaskular sebanyak 63%, iaitu lebih tinggi daripada orang lain. Jadi tidak dihairanlah kenapa hipertensi ini adalah penyebab utama kematian orang yang mengalami masalah kardiovaskular. Ibu-ibu dan bapa-bapa, ini saya nak memberitahu apa yang akan terjadi kalau hipertensi atau tekanan darah di dalam badan kita sangat tinggi dan tak dikawal. Ya. Yang paling kita risaukan, dia boleh menyebabkan stroke dan menyebabkan heart attack. Tapi dia juga boleh menyebabkan masalah yang lain seperti masalah buta mata, masalah jantung lemah and masalah sexual dysfunction, ya. Jadi kita bicarakan tentang stroke dan hipertensi. Boleh ke? Gatal tekan. Hipertensi boleh menyebabkan dua jenis stroke. Sama ada stroke yang disebabkan oleh pendarahan dalam kepala, iaitu tekanan darah dalam pembuluh darah sangat tinggi sampai menyebabkan pembuluh darah pecah. Ini adalah ini akan menyebabkan hemorrhagic stroke. Gatal lah tekak pula. Tetapi kalau pembuluh darah tersumbat, dia boleh menyebabkan ischemic stroke. Ya, ini bermaksud darah tidak boleh mengalir dengan betul ke sesetengah tempat di dalam kepala dan ini menyebabkan otak kita kekurangan darah. Okey, bagaimana tekanan darah yang tinggi boleh menyebabkan stroke? Ya, sebab apa? Kita rata-rata research menunjukkan bahawa orang yang mempunyai tekanan darah yang tinggi mempunyai life expectancy yang kurang daripada 5 tahun berbanding dengan orang yang lain. Ya. Di Amerika, 1/6 orang akan mengalami high blood pressure yang dia tidak tahu, asymptomatic, maksudnya dia tidak perasan. Ya. Bagaimanakah hipertensi boleh merosakkan ginjal? Kalau kita lihat di sini, tekanan darah yang tinggi boleh merosakkan pembuluh darah di ginjal. Sama dengan pembuluh darah di tempat-tempat yang lain. So di ginjal dia akan merosakkan pembuluh darah di ginjal. Jadi apabila ginjal telah rosak, ini akan menyebabkan tekanan darah lebih tinggi. Jadi dia akan menyebabkan vicious cycle, ya, cycle yang teruk. Oleh itu kita perlu memastikan tekanan darah kita normal supaya kita boleh menjaga tahap kesihatan ginjal kita.
ibu-ibu perlu ingat, kalau ginjal kita rosak, kita perlu mendapatkan rawatan dialisis. Itu akan menyebabkan tahap kesihatan kita merundun dan kualiti di dalam kehidupan kita merundun juga, kerana pesakit-pesakit yang perlu dialisis perlu pergi mendapat rawatan dialisis 3 kali seminggu, dan setiap kali perlu dihabiskan masa lebih kurang 3-4 jam. Bagaimana pula hipertensi dan jantung? Ya, kita tahu hipertensi boleh menyebabkan masalah pembuluh darah yang rosak. Ya, bila pembuluh darah kita rosak, ia boleh menyebabkan jantung mengalami heart attack ataupun mengalami masalah heart failure. Okey. Bagaimanakah keadaan hipertensi yang boleh menyebabkan lemah jantung? Kita semua sudah tahu yang jantung tugasnya untuk mengempam darah ke seluruh badan kita. Jadi kalau tekanan darah di pembuluh darah di badan kita tinggi, jantung terpaksa berusaha dengan lebih kuat lagi untuk memompa darah. Jadi bila ini terjadi, jantung akan lebih besar dan jantung akan lebih tebal. Lama kelamaan, bila jantung tebal dan besar, dia tidak mempunyai nutrien yang cukup, dan lama-lama jantung ini akan lemah kerana bekerja lebih kuat daripada normal. Okey. Ya, kita semua tahu hipertensi dan serangan jantung sangat sinonim. Kebanyakan pesakit yang mengalami serangan jantung mempunyai history atau mempunyai masalah hipertensi pada hari yang, bulan atau tahun yang sebelumnya. Nah, bagaimanakah hipertensi boleh menyebabkan mata kita buta? Ya, kalau lihat di sini, ini adalah anak mata orang yang normal. Ini pula adalah anak mata orang yang mempunyai hipertensi. Kalau ibu-ibu dan bapa-bapa lihat di dua gambar ini, jelas nampak orang yang mempunyai hipertensi mempunyai anak mata atau fundus yang rosak. Kalau kita tengok, dia mengalami keputihan, dia mengalami pendarahan sebab pembuluh darah pecah, dan dilihat pembuluh darahnya pun tidak normal ya. Dia keras dan memutih kalau berbandingkan di sini. Pembuluh darahnya jelas merah dan sihat. Okay, so in conclusion, secara konklusinya, hipertensi ini adalah silent killer. Kenapa? Dia akan menyebabkan kerosakan dalam semua organ dalam badan kita, kaki, mata, telinga, ginjal, jantung, tanpa kita sedari. Kita hanya tahu kita mempunyai masalah ginjal bila ginjal sudah rosak. Kita hanya tahu dia memberi masalah kepada otak kita bila kita kena stroke dan seterusnya. Jadi oleh itu kita perlu memastikan tekanan darah kita adalah normal. Siapa yang berisiko paling tinggi terkena hipertensi ya? Of course, orang yang lelaki, orang yang obes, yang sudah berumur, yang tidak mempunyai physical activity, yang stres, yang merokok, yang kafein, yang suka makan garam mempunyai tekanan darah yang tinggi lebih daripada orang lain. Jadi oleh itu siapa-siapa yang obes atau perokok, makan garam yang banyak ya, terlalu banyak konsumsi alkohol, yang stres, perlu memeriksa tekanan darah mereka dengan lebih rutin kerana dia paling berisiko untuk mendapat hipertensi. Bagaimanakah obesiti boleh menyebabkan hipertensi? So, orang-orang yang obes yang mempunyai BMI yang lebih daripada 25, kalau lihat di sini ya, ataupun 23 di Nusantara, adalah dikonsiderkan obes ya. Orang yang obes, nak pula kalau yang mengambil konsumsi garam yang tinggi, akan menyebabkan tekanan darah di dalam badan mereka lebih tinggi dan menyebabkan ginjal lebih rosak. Jadi semua ini adalah boleh menyebabkan masalah stroke atau heart attack dari masa akan datang.
Okey. Jadi oleh itu saya nasihatkan ibu-ibu dan bapa-bapa di luar sana, tukarlah cara bagaimana kita jalani kehidupan kita. Cuba kuruskan badan, cuba sihatkan badan kita ya. Stres dan hipertensi. Kita semua tahu kalau kita stres ya, otak kita akan mengeluarkan hormon yang boleh menyebabkan ja, um, tekanan darah di dalam badan kita tinggi. Jadi oleh itu, kita perlu tukar gaya hidup kita. Ya mungkin di waktu bekerja kita akan merasa stres sebab kita perlu membuat kerja dan deadline, tetapi kita pula mesti meluangkan masa untuk berehat. Dan kalau boleh selepas pandemik COVID ini selesai, mulakan aktiviti olahraga di luar, hiking, cycling yang boleh meredahkan blood pressure kita ya. So, apakah target buat blood pressure kita? So, target yang kita perlu buat ialah lebih kurang 120 ke 130 untuk sistoli dan diastoli lebih kurang 70 ke 80. Ya. Malaysian guideline juga mensyorkan orang yang mempunyai diabetes perlu mengurangkan blood pressure sampai 140 ke 80 dan sesiapa yang mempunyai masalah jantung turunkan tekanan darah dari ke 130 ke 80. Tapi ingat ya ibu-ibu dan bapa-bapa, kalau ada mak atau ayah yang berumur lebih daripada 80 tahun, kita bagi kelonggaran. Jangan turunkan blood pressure mereka dengan secara mendadak, turunkanlah dengan perlahan dan janganlah kalau orang yang lebih daripada umur 80 tahun, janganlah kurangkan tekanan darah kurang daripada 150, ya. Okey, bagaimana kita nak mengurangkan tekanan darah dalam badan kita? Saya pasti ibu-ibu dan bapa-bapa mesti tahu yang untuk mengurangkan tekanan darah dalam badan, kita perlu membuat aktiviti olahraga. Kita perlu kurangkan berat badan, kurangkan garam, ya, kurangkan stres, kurangkan alkohol dan rokok dan pastikan kita fokus dalam mengambil nutrisi ataupun makanan-makanan yang khasiat untuk badan kita. Dan juga jangan lupa kalau sesiapa yang perlu mengambil ubat darah tinggi, perlulah ambil ubat itu setiap hari tanpa lupa. Ya, ni saya nak tunjukkan gambaran bagaimana makanan yang sihat. Jadi bila saya tengok di sini banyak makanan ini dimakan oleh orang Indonesia. Ya, orang Indonesia rata-rata kalau saya pergi holiday atau bekerja di sana memang makan makanan yang berkhasiat. Tempe, avokado, sayuran ya. Cumanya kena pastikan cara masakan ini betul ya. Kalau for example kita avokado ialah satu makanan yang sangat berkhasiat, tetapi kalau avokat ini telah dibuat jus dan diletak gula, diletak koko sebagainya. So ini boleh menyebabkan kalori yang tinggi. Jadi bagusnya makan avokat dengan sendiri saja tanpa perlu kita letak gula dan buat jus ya. Bagaimanakah olahraga boleh menurunkan hipertensi? Kerana olahraga boleh merelakskan badan kita, dia boleh mengeluarkan hormon yang boleh mengembangkan dan merelakskan pembuluh darah ya. Sebanyak mana aktiviti olahraga yang kita perlu buat dalam satu minggu? Kita perlu membuat sekurang-kurangnya 150 minit seminggu aktiviti olahraga ya. Okey, pengambilan ubat untuk mengawal hipertensi. Setiap pesakit yang punya hipertensi perlu mendapat rawatan yang berkala dengan doktor ya, kerana mereka perlu mendapat pemeriksaan fizikal. Perlu untuk pemeriksaan darah, air kencing, pemeriksaan mata kerana masalah hipertensi boleh menyebabkan kerosakan ginjal dan mata dan juga jantung. So, perlu belum dapat pemeriksaan untuk memastikan jantung, mata, ginjal tidak rosak disebabkan oleh hipertensi. Okey, ini gambar jantung manusia yang normal ya. Tapi ini pula ialah jantung yang bengkak disebabkan oleh hipertensi.
Ini juga EKG oleh orang yang mempunyai hipertensi, ya. Jadi itulah penting untuk pesakit hipertensi mendapat rawatan doktor kerana kita semua tahu tekanan darah ini berbeza pada setiap masa. Jadi pada kala-kala yang berbeza, ubat perlu ditukar untuk mengawal tekanan darah. Ya, perubahan waktu kerja, pemakanan ataupun di masa sekarang ini umat Islam menjalani ibadah puasa, sesetengah pesakit akan mengalami tekanan darah yang tinggi ataupun setengah pesakit akan mengalami tekanan darah yang rendah semasa menjalani ibadah puasa. Ya. Ada banyak pil kombinasi di luar sana yang boleh mengurangkan jumlah ubat yang dimakan. Jadi tanyalah doktor kerana ambil ubat pil kombinasi ini memudahkan pesakit-sakit mengambil ubat kerana daripada mengambil 2 ubat untuk mengurangkan tekanan darah, kita ada kombinasi pil kombinasi yang boleh diambil untuk memudahkan pengambilan ubat hipertensi. Ya, jangan lupa ibu-ibu dan bapa-bapa ukur tekanan darah di rumah, tapi kalau kita mengukur tekanan darah di rumah, kita perlu pastikan kita duduk dalam keadaan tegak. Ya, kalau kita duduk dalam keadaan membongkok, kita akan sakit belakang dan menyebabkan tekanan darah kita tinggi. Ya, pastikan jangan silangkan kaki, okey. Dan kena pastikan alat mengukur darah ialah selari ataupun diparas yang sama dengan jantung kita. So, oleh itu lebih bagus kalau kita mengukur darah menggunakan alat yang boleh diletakkan di lengan, ya, untuk for example ada orang nak offer, ya. Okay. So kalau kita lihat di sini, ya, mana yang boleh tolong? Okay, kita boleh nampak. Saya letakkan, okey, Puan Ayu mesti duduk dalam keadaan tegak dan selesa, ya. Di bilik ini kalau kita boleh lihat, dia dalam nyaman dan tidak banyak orang, ya. Saya kena pastikan saya tidak bercakap dengan Puan Ayu dan kita pastikan cuff atau alat pengukur ini sesuai dengan saiz tangan pesakit. Lipatkan, okey, pastikan ini, ya, di sini. Di tengah-tengah. Okey. Kalau siku di sini, yang ini di sini, ya. Lepas tu kena memastikan alat ini sejajar dengan jantung pesakit. Jangan letakkan di bawah ataupun jangan letakkan di atas. Ya, letakkan di tempat di meja yang selari. Ya, kalau kita lihat di sini. Okey. So, pastikan anda memonitor tekanan darah, ya. So, sekian, terima kasih. Saya harap semua orang boleh mendapat manfaat daripada diskusi kita tadi. Kalau ada apa-apa soalan bolehlah tanya, ya. Terima kasih Dr. Ika atas webinar yang sangat kompak dan sangat banyak ilmunya. Sambil kita menunggu Pak Badri, mungkin ini lagi bulan Ramadan, ya, Dr. Ika. Ya. Menurut saya kita juga lagi puasa. Alhamdulillah. Selamat datang Pak Badri. Selamat siang. Dr. Ika, saya kasih waktu buat istirahat dulu sebelum kita masuk ke sesi. Pak Badri, bagaimana Pak kabarnya? Oke, Assalamualaikum. Terima kasih Dr. Erwin atas kesempatan waktu yang diberi kepada saya, ya, dan juga pihak KPJ Ampang Puteri Specialist Hospital di ruangan ini, ya. Alhamdulillah, sama-sama kita doakan agar wabak coronavirus akan bisa berakhir, ya. Dan kita faham saat ini sama ada di Malaysia atau di Indonesia, ya, semua kita terbatas pergerakannya. Kalau di Malaysia ini kita PKPB, ya. Kalau di Indonesia PSBB, ya. Penjarakan sosial berskala besar, ya.
Jadi kita di sini pun sama, harus mengikuti aturan-aturan yang telah ditetapkan oleh pemerintah. Cuma bagi kita di KPJ Ampang Puteri, kita seperti biasa juga, doktor-doktor kita, perawat-perawat kita sentiasa bersedia melayani pasien-pasien yang datang ke kita. Jadi kita pada masa ini terus beroperasi seperti biasa. Ya. Dan sebagai informasinya saja, KPJ Ampang Puteri ini sudah berdiri 25 tahun ya, Dr. Erwin. Ya. Jadi udah 25 tahun kita, dan Juni ini kita akan menyambut anniversary yang ke-25 Rumah Sakit KPJ Ampang Puteri. Dan alhamdulillah saat ini sudah ada 70 doktor semua sekali di sini ya. Terus kita juga antara grup yang besar dalam KPJ Group. Semua sekali total KPJ Group kini sudah 28 rumah sakit, dan KPJ Ampang Puteri antara rumah sakit yang terbesar ya di dalam KPJ Group. Dan fasilitas yang kita ada alhamdulillah ya, kita melayani setiap fasilitas yang ada di rumah sakit, dan kita saat ini lebih fokus kepada untuk jantung ya, dan juga onkologi ya, untuk kanker. Jadi kita telah pun menyediakan fasilitas yang terbaik, yang tercanggih untuk rawatan kanker ya, dan juga jantung di rumah sakit KPJ Ampang Puteri ya. Dan sedikit dari segi kualitas pelayanan yang kita beri, dan saat ini KPJ Ampang Puteri juga telah memiliki sertifikat ya, akreditasi rumah sakit dari Malaysia Society Quality and Health, dan juga daripada JCI ya. Ini sudah kali ketiga ya, JCI telah memberikan sertifikat untuk KPJ Ampang Puteri. Jadi saya rasa saya harap apa yang kita dapat dengar pada hari ini memberi manfaat yang baik kepada semua peserta, dan saya harap kita juga mengambil peluang untuk bisa bertanyakan kepada Dr. Ika lah nanti ya. Jadi kalau ada masalah-masalah dari segi kesihatan dan sebagainya ya. Jadi mungkin itu saja ya dari saya untuk saat ini. Terima kasih Dr. Erwin. Terima kasih banyak-banyak Dr. Ika. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Ya, saya juga mengucapkan selamat juga Pak Badri. Tempo lalu pas bulan Februari saya sudah ke sana, saya melihat juga sudah ada gedung baru ya, dan spesial buat onkologi unit, itu gedungnya sangat-sangat bagus. Ya, alhamdulillah. Ya, kasih sedikit info. Ya, kita sudah mulai beroperasi onkologi center kita pada awal Januari kemarin, dan telah menyediakan satu fasilitas yang agak lengkap untuk rawatan kanker ya. Jadi untuk siapa yang ingin mendapatkan rawatan kanker yang lengkap, insya-Allah Ampang Puteri bisa menyediakan rawatan tersebut. Terima kasih Dr. Win atas infonya. Oke. Bagaimana Dr. Ika? Sudah siap buat pertanyaan-pertanyaan dari Facebook maupun dari website kita? Boleh, bisa. Boleh, ini ada pertanyaan dari Pak Ahmad Taufik. Pertanyaannya simpel, apakah orang yang sehat yang sudah berumur lebih dari 40 tahun sebaiknya memeriksa tekanan darah secara rutin? Mungkin bisa dijawab dulu. Ya, memang saya memang syorkan kepada pesakit untuk memeriksa darah, tekanan darah dengan rutin di rumah ya. Tak perlulah periksa tiap-tiap hari, tetapi bagusnya periksa mungkin 2 kali seminggu ataupun 1 kali seminggu, tapi bezakan waktunya. Maksud saya mungkin cuba mungkin minggu ini periksa di waktu pagi, minggu depan periksa di waktu petang selepas balik daripada kerja ya. Mungkin minggu yang ketiga atau keempat mungkin boleh periksa tekanan darah di office ya. Tapi perlu memastikan semasa tengah tekanan darah diambil, kita tidak diganggu. Itu paling penting, dan pastikan kita dalam keadaan rehat dan nyaman. Pastikan kaki kita tidak berselang, kita duduk dalam keadaan yang selesa ya. Tiada gangguan dari segi bunyi, suara, dan kita sudah berehat selama 5 ke 10 minit sebelum kita mengambil tekanan darah.
Ini yang saya akan lakukan pada pesakit-pesakit saya yang jumpa di klinik. Ya, kalau sebaik saja dia datang, saya tidak akan memeriksa tekanan darah dia. Ya, saya akan pastikan dia berehat dulu, bertanya kabar, ya, masalah macam mana di rumah, anak bagaimana, ya, kerja bagaimana, makan ubat, barulah kita ambil tekanan darah sama. Jadi oleh itu, kalau mau mengambil tekanan darah di rumah, kita perlu berehat 5 ke 10 minit sebelum kita mengambil tekanan darah. Ibaratnya diajak komunikasi dulu biar pasiennya rileks ya, Dok, ya, biar Yeah, kalau betul, sudah betul, rileks betul. baru kita ukur tekanan darahnya. Cuma jangan tanya pasal COVID. Sebab apa Iya, sekarang jangan ni semua masalah, orang tengah betul, stres betul. pasal COVID. Oke, ya, menurut saya juga itu ada benarnya kalau misalnya memang masih umur muda, bisa random, bisa diukur ya, bisa pagi juga. Cuman ini ada pertanyaan lanjutan lagi dari Pak Ahmad Taufik ini. Ukur tekanan darah itu bagusan bagaimana? Duduk tegak, berbaring, tangan kiri atau tangan kanan? Itu pertanyaan umum yang sering ditanyakan. Alamak. Boleh ulang sekali Pak. Okey, Pak Ahmad lagi ya. Mana yang lebih baik saat mengukur darah, apakah duduk tegak atau berbaring, apakah tangan kanan atau kiri? So kalau untuk mengukur tekanan darah ialah lebih baik kita duduk dalam keadaan selesa, ya. Tak kisahlah sama ada kita buat tekanan darah cek di tangan kanan atau kiri, tapi mesti kita pastikan kalau kita sentiasa cek di tangan kanan, ya kita continue cek di tangan kanan sahaja. Sebab apa? Tekanan darah di tangan kanan dan kiri kita berbeza. Jadi katakan hari ini kita cek di tangan kanan, besok kita perlu cek monitor di tangan kanan juga. Jangan hari ini di tangan kanan, besok di tangan kiri. Jadi kita tidak boleh memastikan tahap tekanan yang sama. Oke, mungkin bisa saya tanya Dia pun tak dulu dengar ya, kot. Dr. Ika ya. Dari posisi Ya, boleh. badan sendiri, menurut beberapa Ya. penelitian dikatakan kalau orang lagi terkena tekanan darah tinggi, maksudnya lagi naik nih tekanan darahnya ya, Ya. ada terapi khusus tidak selain makan obat? Itu kan butuh waktu ya. Kalau memang butuh waktu, apakah dari perubahan posisi dari tidur ke duduk itu akan menurunkan tekanan darah? Tidak. Katakanlah kalau kita dalam keadaan terdesak, tekanan darah tinggi, kita tidak boleh pergi ke hospital secepat mungkin ya, disebabkan mungkin tidak ada kenderaan ataupun ada sekatan jalan ya. Apa yang kita perlu pastikan ialah kita perlu baring, tutupkan lampu, jangan ada berbunyi ya, berehat dan cuba tidur. Ya, tidur akan membolehkan tekanan darah kita kurang sedikit. Tapi ya, kadang-kadang kalau tekanan darah tu sudah terlampau tinggi, apa pun kita buat, dia tak akan merendahkan tekanan darah. Ya, tak bisa, betul. Betul. Oke. Ini saya akan lanjut lagi ke ada pertanyaan dari grup Bintan Mandiri Wisata. Pertanyaannya, mohon info apakah pola makan anak sekarang seperti makan dan aktiviti olahraga yang tidak seimbang, makan fast food dan konsumsi minum yang serba manis bisa kena hipertensi, sementara usianya masih muda dan usia produktif. Ya, betul. Ini yang kita risaukan sekarang sebab rata-rata anak muda sekarang ini lebih banyak meluangkan masa dengan laptop ataupun iPad ya, phone. Jadi dia kurang gadget, dia kurang berolahraga. Bukan saja, ni anak saya pun mengalami masalah yang sama juga. Kerana dalam keadaan pandemik ni sekolah semua perlu dibuat online ya. Betul. Jadi tapi kita perlu memastikan anak-anak ini daripada muda tahu memilih untuk makan makanan yang sihat ya. Kena tahu makanan yang fast food tu sangat mempunyai konten garam yang tinggi ya, ataupun makanan jajan, crispies itu semua mempunyai konten garam yang sangat tinggi. Kalau makan makanan tinggi, tidak beraktivitas ya,
kalau kita minum minuman yang manis, ini semua boleh menyebabkan kita gemuk dan boleh menyebabkan obesity dan dan seterusnya menyebabkan tekanan darah tinggi di kalangan anak muda. Tapi yang bagusnya pasal kalau tekanan darah di kalangan anak muda ini, dia sebenarnya boleh dirawat dengan segera, kadang-kadang tanpa perlu ubat. Kalau dia bisa menukar gaya hidup mereka. Jadi mereka perlu tukar gaya hidup yang lebih sihat. Kurangkan berat badan, lebihkan olahraga, kurangkan makanan-makanan yang boleh menyebabkan obesity. So oleh itu saya berharap pandemik ini habis dengan cepat. Secepatnya dia boleh habis, saya akan memastikan anak-anak saya dibawa keluar ya untuk olahraga, hiking atau cycling. Tetapi banyak juga olahraga yang boleh dibuat di rumah sekarang ini ya Dr. Erwin, macam for example ya Tabata, lari setempat, Zumba, itu semua boleh dibuat di rumah. Itu juga saya sama ada lakuin, kita mau Dr. Ika, di rumah saat ini. Jadi memang dari internet, YouTube aja dengan olahraga begitu menurut saya cukup efektif. Ya, betul. Cukup efektif. Kalau kita boleh mengurangkan berat badan kita lebih kurang 5 ke 10 kilogram, tekanan darah kita akan makin merendah. Ini rata-rata pasien saya kalau dia sudah mulakan gaya hidup sihat, berat badan sudah menurun, saya selalu akan cek dengan lebih kerap lagi kerana ubat tekanan darah tinggi itu perlu diturunkan dosnya. Betul. Sedikit demi sedikit kerana tekanan darah mereka sudah rendah. Ya, pernyataan Dr. Ika tadi akan kita lanjutkan ke 2 pertanyaan. Yang pertama adalah ada pertanyaan dari Bapak Hendy Adeline. Dia menanyakan, selamat siang dok, mau tanya dok, biasanya hipertensi terjadi pada orang yang sudah lanjut usia. Tapi saya umurnya di bawah 30 tahun dan mengalami hipertensi. Tekanan darah saya terakhir sistoliknya lebih dari 140, padahal di keluarga tidak ada riwayat darah tinggi, tidak merokok dan tidak minum alkohol. Mohon pencerahannya dok. Kadang-kadang hipertensi boleh terjadi di kalangan umur orang yang di 20-an. Kadang belasan tahun pun ada. Ya. Betul. Jadi perlu segera jumpa doktor pakar kerana kena memastikan adakah bapa mempunyai masalah ginjal atau masalah jantung ya atau masalah hormon yang boleh menyebabkan tekanan darah dalam badan tinggi. Kerana ada setengah pesakit yang muda mempunyai secondary hypertensi ya. So secondary hypertensi ini ialah tekanan darah tinggi disebabkan oleh masalah lain, bukan masalah tekanan darah. So masalah buah pinggang, masalah hormon ya. Jadi semua ini perlu mendapat rawatan yang lebih cepat dengan doktor pakar kerana ini adalah masa-masa yang berbahaya. Kalau orang yang umur 20-an itu, kalau boleh kita mau memastikan tekanan darah dia normal senormal-normalnya kerana dia mempunyai jangka hayat yang lebih panjang. Kalau orang yang umur 20-an, dia perlu memastikan tahap kesihatan dia optimum at least selama 50 tahun. Betul. Jadi memang disarankan untuk dicek lebih lanjut, termasuk di USG, dicari penyebabnya. Soalnya bisa jadi emang gangguan hormonal yang bisa diterapi, tapi tidak bisa terapi pakai obat. Iya, betul. Dan juga dia perlu kalau kan katakan ginjal, buah pinggang, hormon tu normal dan dia mempunyai hipertensi primary, kita perlu pastikan apakah masalah dalam kehidupan dia yang menyebabkan hipertensi. For example, terlampau stres, tak cukup tidur yang tak cukup ya. Setengah orang mempunyai kerja yang mempunyai yang yes itu perlu ditukar untuk mengurangkan tahap hipertensi dia. Oke, ini kita lanjut ke pertanyaan yang paling umum, yang paling sering ditanyakan hampir setiap hari, mungkin dokter ditanyakan dari pasien ya.
benarkah jika seseorang terkena hipertensi harus minum obat seumur hidup? Dan apakah bisa sembuh? Okey. Itu rada susah. Okey. Sebenarnya saya selalu ingatkan pesakit saya ialah penyakit hipertensi ini adalah penyakit kebanyakannya adalah salah diri sendiri. Ya. Penyakit buatan sendiri, bukan buatan sendiri. orang lain. Ya, betul. Jadi oleh itu kita kena menukar, bukan sahaja penting untuk makan ubat tapi kita perlu menukar seluruh kehidupan kita. Cara makanan kita, cara tidur, cara kita menangani stres, ya, cara kita berat badan perlu diturunkan, olahraga perlu dibuat, ya. Saya yakin hipertensi ini bukan penyakit yang seumur hidup. Kalau kita dapat kawal dari awal, kita dapat tukarkan gaya hidup, turunkan berat badan, kita boleh memulihkan seseorang itu daripada penyakit hipertensi. Tapi kalau sudah berumur, ya, dan mempunyai masalah hipertensi, kadang-kadang sukar kita mau pulihkan sebab hipertensi itu sudah lama. Mungkin ginjal sudah rosak, ya, jantung sudah rosak, ya, itu agak sukar untuk kita pulihkan. Jadi oleh itu siapa yang mempunyai tekanan darah tinggi harus pastikan membuat pemeriksaan dengan doktor sekurang-kurangnya setiap 3 atau 6 bulan untuk memastikan tekanan darah dalam keadaan optimum dan juga memastikan seluruh aspek dalam tubuh badan dia dalam keadaan optimum. Jadi saya simpulkan lebih kalau misalnya bahasa simpelnya ya, yang paling penting adalah kontrol yang berkelanjutan 3 bulan sampai 6 bulan sekali. Betul. Dan obat tolong jangan tidak diminum atau diberhentikan sendiri. Itu masalahnya paling sering ya. Soalnya doktor dan pesakit perlu berusaha dengan seiring, ya. Together, work together. Benar. Communicate ya. Saya masih ingat Dr. Ika juga sering mendapatkan WhatsApp dari pasiennya ditanyakan, nih tensi saya sekarang hari ini rendah dok, boleh gak makan obatnya gitu. Jadi emang komunikasi itu memang paling penting ya. Jadi betul, penting. Iya, jadi obat itu tolong jangan diberhentikan sepihak tapi harus konsultasi dulu sama dokter ya. Iya, betul. Ya. Mungkin kita akan kurangin dosnya. Betul. Itu paling penting soalnya kebanyakan dari pasien-pasien kita juga yang di sini mereka memilih tidak minum sendiri atau dia bilang sudah sangat rendah, saya tidak mau minum hari ini. Sebenarnya paling penting adalah kurangin dosisnya dulu, baru dievaluasi lebih lanjut. Sebab kalau kita berhentikan mendadak, mungkin dia rendah hari ini, tetapi 2-3 hari atau minggu akan datang dia akan lebih tinggi, ya. Iya. Oke. Bagaimana dengan orang-orang tua yang biasa tensinya 160 tiba-tiba naik dan ada sakit kepala? Itu bagaimana, Dok? Ya, Kenapa bisa terjadi kayak begitu? Itu tanda yang membahaya. Kalau pesakit mempunyai tensi yang tinggi dan mempunyai sakit kepala, muntah-muntah atau pening, ya, itu perlu dibawa ke rumah sakit secepat yang mungkin sebab kita khawatir hipertensif itu telah menjadi hypertensive emergency. Ya. Betul. Ini boleh menyebabkan stroke, pembuluh darah di kepala yang pecah, ya. Ini boleh menyebabkan kematian dan perlu dibawa pemeriksaan ke doktor secepat mungkin. Jadi memang kasus-kasus hipertensi emergensi itu banyak terjadi dan memang butuh penanganan langsung dari dokternya sendiri. Makanya kalau misalnya orang dengan darah tinggi lebih dari normal dengan gejala seperti sakit dada, sakit kepala, tidak bisa bawa air kecil atau gangguan pandangan, itu lebih baik ke rumah sakit ya dok ya? Betul. Dengan segera. Yang itu dengan supaya itu selalunya orang yang mempunyai tekanan darah yang tinggi is symptomless. Itu sebab kita panggil hipertensi ini ialah silent killer, kan? Silent killer sesuai dengan topik kita hari ini ya. Tapi bila dia sudah menyebabkan sakit kepala, muntah-muntah, itu menunjukkan gejala ini sudah sampai tahap yang lebih serius.
Oke, itu mungkin pertanyaan terakhir untuk hari ini. Terima kasih banyak buat Dr. Ika atas waktunya. Terima Dan kasih. dan Pak Badri juga yang sudah tidak ada tapi sudah memberikan beberapa kata sambutan. Kita dari tim Dr. MW sangat berterima kasih atas kehadirannya Dr. Ika dan Pak Badri, dan selamat menunaikan ibadah puasa kembali. Dan Terima kasih. Ya, semoga COVID ini segera berlalu dan kita doakan semuanya sehat-sehat saja ya. Ya, kita doakan seluruh dunia dapat menangani wabak COVID ya. Betul. Oke, saya akan memberikan sedikit rangkuman dari topik hari ini. Hipertensi. Hipertensi itu adalah tekanan darah tinggi yang menurut kriteria adalah lebih dari 140 yang di atasnya atau sistolik, yang di bawahnya itu adalah lebih dari 90. Untuk hipertensi saat ini memang orang menganggap remeh, soalnya hipertensi itu memang seperti kata Dr. Ika sebelumnya tidak ada gejala. Yang jadi masalah adalah silent killer-nya itu. Silent killer-nya itu yang tadi sudah kita bahas adalah ada stroke, ada sakit infak jantung, jantungnya membengkak, sama gangguan ginjal, gangguan mata. Itu terjadi setelah proses bertahun-tahun dan tidak diterapi. Itu paling penting. Jadi kalau kita tidak treat penyakit ini, kita tidak handle seperti penyakit gula juga, dia akan membuat efek yang sangat parah di mana penyakitnya itu sudah ke arah end stadium dan tidak bisa diterapi lagi. Ya, jadi memang paling penting adalah konsultasi, jangan takut ke dokter, dan even dalam wabah COVID sendiri ini juga jangan takut untuk ke rumah sakit untuk mencari dokter untuk dikontrol, atau kalau misalnya ada dokter-dokter di sekitar rumah atau yang biasa sering dikunjungin, pergilah untuk kontrol, untuk dikasih obatnya, buat dikasih terapi yang cocok. Soalnya saat ini sangat banyak sekali obat-obat hipertensi yang beredar di pasaran, dan ada yang sudah dikombinasi, dan itu akan membantu untuk compliance atau ketaatan meminum obat untuk pasiennya sendiri ya. Itu paling penting menurut saya, soalnya yang jadi masalah adalah satu, obat mahal, atau saya tidak mau makan obat atau nggak biasa, atau berusaha mencari penyakit terapi alternatif. Ya, memang yang kalau misalnya mau ya paling gampang adalah kurangin garam, rajin olahraga, dan kurangin berminyak atau lifestyle-nya diperbaiki. Itu paling penting. Betul. Ya. Oke, memang hipertensi ini adalah topik yang sangat menarik ya, dan mungkin semua pertanyaan tidak bisa kita jawab hari ini, cuman mungkin di lain waktu kita bisa diskusi lagi, kita bisa melanjutkan webinar untuk topik-topik yang lain lagi. Ya, betul. Oke, terima kasih Dr. Erwin. Ya, terima kasih Dr. Ika atas waktunya untuk seminar atau webinar yang sangat informatif ini. Kita dari Dr. MY berterima kasih sekali untuk waktunya, dan untuk konsultasi untuk pertanyaan-pertanyaan lanjutan bisa ada di kolom Dr. MY ini, bisa ditulis email ke kita, dan semoga kalau COVID ini sudah berlalu, konsultasi kita tuh bisa jalan ya seperti biasa. Ya, insyaallah. Untuk bisa lebih lanjut. Oke. Stay safe, dokter. Ya, terima kasih, dan terima kasih untuk para audiens yang sudah mengikuti acara hari ini, dan tim-tim Dr. MY dan tim KPJ Ampang Putri. Saya tutup untuk webinar hari ini. Terima kasih dan selamat beraktivitas. Oke, stay safe. Oke.